souvenir à l'hôpital. Sur ce grabat, chaud de mon agonie, pour la pitié, je trouve encore des pleurs, car un parfum de gloire et de génie est répandu dans ce lieu de douleur. C'est là qu'il vint, veuve de ses espérances, chanter encore, puis prier et mourir. Et je répète en comptant mes souffrances, pauvre Gilbert, que tu devais souffrir. Il me disait, fils des muses, courage, nous veillerons sur ta lyre et ton sort. Il le disait hier, et dans l'orage, la pitié seule aujourd'hui m'ouvre un port. Tremblez, méchants, mon dernier vers s'allume. Si je meurs, il vit pour vous flétrir. Hélas, mes doigts laissent tomber la plume. Pauvre Gilbert, que tu devais souffrir. Si seulement une voix consolante me répondait quand j'ai longtemps gémi, si je pouvais sentir ma main tremblante se réchauffer dans la main d'un ami. Mais que d'amis serait ma voix plaintive, alors banquet ce soir vont accourir, sans remarquer l'absence d'un convive. Pauvre Gilbert, que tu devais souffrir. J'ai bien maudit le jour qui m'a vu naître, mais la nature est brillante d'attrait. Mais chaque soir, le vent à ma fenêtre vient secouer un parfum de forêt. Marcher à deux sur les fleurs et la mousse, au fond des bois rêver, s'asseoir, courir. Ah, quel bonheur! Ah, que la vie est douce! Pauvre Gilbert, que tu devais souffrir!